Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 10, a fate 22 in 30 tiang. Khuasik laifang a si ih Biakinn apnak puai kha Jerusalem ah an tuah rero laifang a si. Biakinn sungih Solomon hulhliap timi ah Jesuh a feh lai ah Judah mi an ra ih, "Ziangtik tiang so awlokso in in ret ding? Thufiang in sim hnik, Messiah na si maw?" tiah an sut. Jesuh in, "Ka lo sim zo nain in zum duh lo. Ka Pa ih thu in ka tuahmi thil pawl hin ka thuhla hmuahhmuah cu an langter ṭheh a si. Asinain ka tuurual nan si lo ruangah nan zum lo. Ka tuu pawl cun ka aw an ngai. Keimah in ka thei hai ih annih in in thlun. An hnenah kumkhua nunnak ka pe ih ziangtik hmanah an thi nawn lo ding. Zohman in in long thei fawn lo ding. Anmah ka hnenih i petu ka Pa cu ziangzongza hnakin a tum ih amah ih kut sung ihsin zohman in an long thei lo ding. Ka Pa le keimah cu pakhat kan si," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Thluh a duhdawtmi nan zaten cibai. Tuini kum 2025 May ni 13 si ih, Baibal siar dingmi Tirhthlah bung 11 cang 25 in cang 26 tiang kan run siar ding. Cule Barnabas cu Saul hawl dingah Tarsas ah a feh. Saul a hmuh tikah Antiok ah a fehpi ih kum khat sung an pahnih in kawhhran minung pawl kha an pumkhawmpi ih mi tampi an zirh. Hi Antiok khua ah hin a si. Dungthluntu pawl cu Khristian tiin an kawh hmaisa bik. Kan thupi dingah Jesuh thluntu Khristian pawl ti si ding. Jesuh thluntu Khristian pawl kha Nazarin mi pawl tiih kawh khal an rak si. Tirhthlah bung 24 cang 5nak ah kan hmu thei. Hiti ih zumtu Khristian an rak karhzainak cu Jerusalem Pentikos ni in a thok ih cuihsin hmun tinah karh vivo an rak si. Hihi Saam 87 cang 4nak ah, "Min ka khum tikah Ethiopia mi Jerusalem sungah an tel ka ti ding," a tinak kan hmu ih, himi ah ramdang khal a tel nain himi Ethiopia pai thu hi kan run rel ding. Dungthluntu bung 8 cang 38nak ah hi Ethiopia pa hin Baibal Isaiah ta hi Bawi Jesuh tuufa a sinak hmulmettu hmaiah thothang loin cang lo tein thinniamnak thawn a rak um a timi pawl kha vun siar tikah Filip in, "Na siarmi Baibal bung cang na thei maw?" ti ih, "Simtu um lawn ziangtin ha ka theih thei ding?" a ti ih, ticun Filip in a cawleng parah vung fuk in an feh vivo ih Baibal bung cang siarmi pawl cu a vun simfiang vivo. Cutikah, "Himi hi tui Jesuh Khrih hi a si, Pathian Fapa ih a tuar dingmi pawl le a thawhsalnak ding thu pawl, Pathian Fapa ih thu, Jesuh ih thu a nganmi a si," ti kha a vun simfiang tikah, hi Ethiopia pa hi Filip in tidai umnak hmun an thlen tikah ti a pilh ti kan thei, baptisma a la ti kan thei. Curuangah hi Ethiopia pa khal hi Jerusalem mi ah cang kan ti si len a sual lo, ziangahtile cuih Jerusalem ih si thok Bawi Jesuh ih dinmi minung pawl lakah khan a tel thei thlang a si. Cun Saam 87 tho cang 6nak lamah cun, "Mi hmuahhmuah cazin a tuah ding ih Jerusalem khuasungmi ah a tuah thluh ding," a rak timi khal kan hmu. Cu khal cu hi Jerusalem ah a rung kim a si. AD 33 kum ah Khrih in Jerusalem ah a kawhhran a run din ih, cucu hmuntin ram tinah karhzai vivo in le hi tui kan siarmi Antiok khua ah seh, hmun dangah Rom lam tiangin a rak thleng a si. Cuih Khrih zumtu Khristian pawl cu hlanlai zumtu hmaisa pawl kan timi an si ih, hi Rom ah siseh cun Jerusalem khalah seh, hmun dangdang ah Khristian hremsan a rak tlung ih, cumi hremsan lai ih sahrang lakah siseh, cun meisa ih kangral in siseh, cun ralnam ih thihnak in siseh, hremnak a phunphun tong ih thah tuartu martar kan timi, sing mithianghlim kan timi pawl kha an rak si. Sinain hi an tuarnak hin khai zumtu hmuahhmuah kha an that thluh thei in an cimit thluh tinak a si lo ih, hi Khristian pawl an rak hremnak hin zumtu tampi a hringsuak sawn ih, hi an tuarnak pawl hin Khristian an karhzaiter sawn a si. Curuangah tui kan thutlangpi vek hin Jesuh thluntu Khristian pawl cu Jerusalem le Rom ah siseh, leilung hmunkip ah siseh, hmuh dingin an rung zai vivo a si. Cucu Tirhthlah bung 2 cang 40 le cang 7nak ah khan a rak rel cia zo. Cule nitin tein Bawipa in an pawl ah rundamnak ngahtu a bet vivo ti si. Tirhthlah bung 8 cang 1nak kan zoh si len Jerusalem ih kawhhran timi kan hmu. Cun Rom cakuat ih catlang thuhmaihruai kan siar a si len Rom khua ih kawhhran timi kan hmu. Cun Rom bung 16 cang 16nak ah Khrih kawhhran hmuahhmuah in cibai an lo buk a si, a ti. Tu khalah Rom hi Khrih kawhhran an rung si lanta ta ti kan hmu. Cun Jerusalem khal siseh, tui Khristian zumtu pawl Khristian hmin an rak ngahnak Efesa khua pawl khal siseh, hmun tin ih hi lai ih kawhhran a rak dinnak hmun hi tuihsun ni tiangah kawhhranpi a rung dinlantanak khal kan hmu thei si. Curuangah Khrih kawhhran hmuahhmuah a timi khalah hin khalai ah ṭhenṭhek awknak khal a um hrih lo ih kawhhran dang timi khal a um hrih lo. Curuangah kawhhran hmuahhmuah tuih ṭhenṭhek awknak le kawhhran pakhat le pakhat kan zumdan bang lo celcel ih kan run zum ih kawhhran dangdang kan rung um hnu ih kawhhran hmuahhmuah ih cibai buk ti kha a rel duhmi si lamlam lo. Himi lai ih kawhhran hmuahhmuah in a timi sawn cu Khrih thluntu Khristian zumnak hmunkhat nei, hmun dangdang ih tuih kawhhran a rak din cianak hmun dangdang ih kawhhran pawl kha, khami pawl khal in hi Rom khua ih ummi zumtu pawl, Khristian pawl hi cibai an lo buk a si ti a rel duhmi a rak si sawn. Curuangah hi zumtu Khristian pawl hi nunnak cabu sungih hmin ngan khal an si ih, tuih kan rel zo vek khan Thupuan bung 3 cang 5nak lamah cun nunnak cabu sungih an hmin ka phiat lo ding, ka Pa le vancungmi hmaiah ka ta tiah ka ṭan sawn ding, a rak tinak thu kan hmu. Hihi Jesuh ih ṭongmi a si. Curuangah tuihsun ni ah Jesuh thluntu Khristian pawl timi hi kannih a simtu hrangah seh, a ngaitu kan zate hrang khalah sehla, unau, nang le kei khal hi Jesuh thluntu Khristian pawl ih zumnak hi a zumpitu, a pompitu le a thlunpitu Khristian si ringring hram uh si ti hi tuihsun ni ah hin kan run sawm awk thiam tawk sehla, Jesuh thluntu Khristian pawl ih zumnak sungih Khristian si ringring dingin Pathian in a thu thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. cu Fatima Bawinu ih puai ni sunglawi a si vekin a thuanthu tawi ka run sim ding. May ni 13, 1917 ah Portuguese ram Fatima khua kiang ih Cova da Iria timi tlang ah nauhakte pathum in tuu an khal rero. Anmah cu Lucia dos Santos le a naute pahnih Francisco le Jacinta pawl an si. Lucia cu kum 10 a si ih Francisco cu kum 9 le Jacinta cu kum 7 a si. Cuti tuu an khalh rero lai ah a tleu mawi zetmi fala pakhat in rinlo paral ah a vun thlet hai. Cuih nauhak pawl cun thlisia a hrang tiah an ruat ih zamrang thei patawp in an tuu pawl cu inn lamah an hruai. A voihnihnak tleunak cun amah hun zoh dingah a tuah. Cutikah annih khal in ṭhil thingpar ih a dingmi fala mawi zet an hmu. Cuih falanu cun, "Ṭih hlah uh, hmaiah rak nor uh," tiah a ti. Cuih falanu cu a rangmi kawrfual a hruk ih a kut ah rosary keng phah in thla a cam. Amah cu ni hnakin a tleu sawn. Lucia in cuih fala hnenah cun, "Zo na si, ziangso na duh?" tiah a sut. Nunau nu cun, "Kei cu vancung ram in ka ra ih thla nga sungah ni 13 tinten hitawk ah ka ra ṭheu. Cun October ni 13 ah mi zate ih an lo zumnak dingah hminsinnak ka lo pe ding," tiah a ti. Thluasuahnak thawn a khatmi Bawinu cun a thukam cu ṭha tein a kilhim. Cuih nauhak pawl khal in June ni 13 le July ni 13 ah Bawinu cu an hmu sal. Ourém timi khua ih khuabawi in nauhak pathum hnenih vancung fala a langnak cu a zum lo. Cuih August ni 13 ni zinglam ah cuih khuabawi cun Lucia le a unau pahnih hnenah Bawinu an hmu sal ding tiih an ruahnak hmun ih hruai ding vekin a um awter. Asinain cutawkah hruai loin palik zungah a fehpi ih cutawkah cuih nauhak pathum cu ni hnih sung an umter. Asinain Bawinu cu nauhak pawl hnenah ni reipi a lang sal. Cuih diocese ih puithiam pakhat in Lucia hnenah cuih langnak thu a sut. "Voi ziat so Bawinu nan hnenah a lang? Ziangtluk rei nan hnenah a um ti le ziangvek hmuihmel a keng?" tiah Lucia cu a sut. Lucia in puithiam ih a suhmi zaten a phi ṭheh. Puithiam cun Bawinu in nauhak pawl hnenah thuthup simmi a nei ti a thei. Asinain Lucia cu cuih thuthup pawl sim dingah hramhram in a fial lo. Lucia in puithiam hnenah Bawinu Mari ih a zirmi thlacamnak malte a rak sim. Cuih thlacamnak cu, "Aw ka Bawipa Jesuh, kan sualnak in ngaihthiam awla hell rampi thawn in pialter aw. Minung hmuahhmuah na vancung ram thlengter awla na zaangfahnak a cuangce a ṭulmi pawl run bawm aw," tiih rosary hmunkhat kan cam ṭheh tinte ih kan cam ṭheumi thlacamnak kha a si. September ni 13 ah Cova thotho ah Bawinu cu nauhak pawl hnenah a lang sal. October ni 13, 1917 ah minung 70,000 cu Bawinu Mari ih a kam ciami mangbangza hmuh duh ah Cova ahcun an va feh. Cuih ni cu ruah a sur ni a si. Asinain Lucia in cuih mipi pawl hnenah an thawng pawl re dingah zaangfah a dil ih cuveten ruah khal a sur nawn lo. Cule Bawinu cu nauhak pawl hnenah a lang. Rinlo paral ah van ih mero pawl khal an hlo ih ni a suak. Mipi pawl khal mi pan vek ih a puak mawi zetmi cu an hmu. Vangro ih a yawng pasarih cu ni in pakhat hnu pakhat a lak. Cuih thil cangmi cu minit 10 sungah voi thum rori a cangmi a si. Cuih caan ah ni cu leilung par ih tla ding a bang. Mipi pawl cu an sawn ih an tlu hluahhlo. Curuangah mi hrekkhat in leilungpi a cem tiah an ruat. An kun ih an sualnak hrangah ngaihthiamnak an dil ciamco. Rinlo paral ah ni cu a um keel in a um sal. Cuih thil a can lai ah Lucia, Francisco le Jacinta lawng in Bawinu in naute Jesuh cawi phah in an hnenih a langnak cu an hmu thei. Bawinu in nauhak pathum hnenah rosary cam ih an nun thleng aw dingah a dil a si. Cu lawng si loin chapel timi biakkhawmnak khaan cu Cova da Iria ih sak dingah a dil. Cuih chapel cu kum 1919 ah a thok a si. Lourdes le Fatima cu Khristian pawl hrangih hminthang bikmi hmun ah a rak cang. Kum 1918 December thla ah Francisco le Jacinta an pahnih tein tlangrai nat nasa zetin an na. An san lai ah tulai ih kan neihmi sivai pawl an rak nei hrih lo. Francisco ih natnak cu cuap thling natnak ah a cang. Francisco cu April ni 4, 1919 ah a thi ih cuih hnu thla rei lo te ah Jacinta ih natnak khal a besia deuhdeuh. Jacinta cu February ni 20, 1920 ah a nunnak a rak cem ve a si. Lucia cu kum 1928 ah Saint Dorothy Kaing ih sister cang dingah an tlawng a rak lut. Asinain kum 1948 ah Portuguese Coimbra ih um Carmelite tlawng ah a rak ṭhawn ih Carmelite sister sinak in a nunnak a rak hmang. Kannih khal hi nauhak pathum, Lucia, Francisco le Jacinta te bangin kan nunram ah Bawinu a tongtu le a neitu kan si ve theinak dingah thla in camsak uh, tiah zaangfah bomnak kan dil tlang pei. Tu ih nasia khal in kan luat theinak dingah thlaza cam tlang uh si. Bawipa ṭhatnak ka thiam tawk le ka aupi ding. Soiselnak le nautatnak khal ka hmaiah thleng hman seh. Ka zahpi lo runtu Bawi cu ka phuang sin ding in duhnak hi. Milan ih zumtu pawl, thihnak ruat bik uh law, kan pupa pawl tuarnak ai tlang ih, thihpi tlang Bawi Jesuh, a thihnak Bawi Jesuh, tiin Bawipa min aupi uh si. Thihnak rapthlak hun kim tuar in a nun liam tiang, leipar mawinak hmuahhmuah ai in thihnak an hril sawn. Zumtu hmaisa pupa pawl cu Bawipa ih hrangah an nun an hlan. Milan ih zumtu pawl, thihnak ruat bik uh law, kan pupa pawl tuarnak ai tlang ih, thihpi tlang Bawi Jesuh, a thihnak Bawi Jesuh, tiin Bawipa min aupi uh si. Thihnak rapthlak hun kim tuar in a nun liam tiang, leipar mawinak hmuahhmuah ai in thihnak an hril sawn. Zumtu hmaisa pupa pawl cu Bawipa ih hrangah